La maison des morts de Guillaume Apollinaire à Maurice Raynal. S'étendant sur les côtés du cimetière, la maison des morts l'encadrait comme un cloître. À l'intérieur de ses vitrines, pareilles à celles des boutiques de mode, au lieu de sourire debout, les mannequins grimaçaient pour l'éternité. Arrivé à Munich depuis 15 ou 20 jours, j'étais entré pour la première fois et par hasard dans ce cimetière presque désert, et je claquais des dents devant toute cette bourgeoisie exposée et vêtue le mieux possible en attendant la sépulture. Soudain, rapide comme ma mémoire, les yeux se rallumèrent. De cellule vitrée en cellule vitrée, le ciel se peupla d'une apocalypse vivace. Et la terre plate, à l'infini, comme avant Galilée, se couvrit de 1000 mythologies immobiles. Un ange en diamant brisa toutes les vitrines et les morts m'accostèrent avec des mines de l'autre monde. Mais leurs visages et leurs attitudes devinrent bientôt moins funèbres, le ciel et la terre perdirent leur aspect fantasmagorique. Les morts se réjouissaient de voir leur corps trépasser entre eux et la lumière, ils riaient de leur ombre et se l'observaient comme si véritablement c'eût été leur vie passée. Alors je les dénombrai, ils étaient 49 hommes, femmes et enfants, qui embellissaient à vue d'œil et me regardaient maintenant avec tant de cordialité, tant de tendresse même, que, les prenant en amitié, tout à coup je les invitai à une promenade loin des arcades de leur maison. Et tous, bras dessus, bras dessous, fredonnant des airs militaires, oui, tous vos péchés sont absous, nous quittâmes le cimetière. Nous traversâmes la ville et rencontrions souvent des parents, des amis, que se joignirent à la petite troupe des morts récents. Tous étaient si gais, si charmants, si bien portants, que bien malin qui aurait pu distinguer les morts des vivants. Puis dans la campagne, on s'éparpilla. Deux chevaux légers nous joignirent, on leur fit fête, ils coupèrent du bois de viorne et de sureau, dont ils firent des sifflets qu'ils distribuèrent aux enfants. Plus tard, dans un bal champêtre, les couples mains sur les épaules dansèrent au son aigre des cithars. Ils n'avaient pas oublié la danse, ces morts et ces mortes, on buvait aussi, et de temps à autre une cloche annonçait qu'un nouveau tonneau allait être mis en Perse. Une morte assise sur un banc près d'un buisson d'épines vinettes laissait un étudiant agenouillé à ses pieds lui parler de fiançailles. Je vous attendrai 10 ans, 20 ans s'il le faut. Votre volonté sera la mienne. Je vous attendrai toute votre vie, répondait la morte. Des enfants de ce monde ou bien de l'autre chantaient de ces rondes aux paroles absurdes et lyriques qui, sans doute, sont les restes des plus anciens monuments poétiques de l'humanité. L'étudiant passa une bague à l'annulaire de la jeune morte. Voici le gage de mon amour, de nos fiançailles. Ni le temps, ni l'absence ne nous feront oublier nos promesses, et un jour nous aurons une belle noce, des touffes de myrrhe à nos vêtements et dans vos cheveux, un beau sermon à l'église, de longs discours après le banquet, et de la musique, de la musique. Nos enfants, dit la fiancée, seront plus beaux encore. Hélas, la bague était brisée, que s'ils étaient d'argent ou d'or, d'émeraude ou de diamant, seront plus clairs encore que les astres du firmament, que la lumière de l'aurore, que vos regards, mon fiancé, auront meilleure odeur encore. Hélas, la bague était brisée, que le lilas qui vient d'éclore, que le thym, la rose ou qu'un brin de lavande ou de romarin. Les musiciens s'en étaient allés, nous continuâmes la promenade. Au bord d'un lac, on s'amusa à faire des ricochets avec des cailloux plats sur l'eau qui dansait à peine.
Des barques étaient amarrées dans un havre. On les détacha. Après que toute la troupe se fut embarquée et quelques morts ramaient avec autant de vigueur que les vivants, à l'avant du bateau que je gouvernais, un mort parlait avec une jeune femme vêtue d'une robe jaune, d'un corsage noir, avec des rubans bleus et d'un chapeau gris orné d'une seule petite plume défrisée. Je vous aime, disait-il, comme le pigeon aime la colombe, comme l'insecte nocturne aime la lumière. Trop tard, répondait la vivante. Repoussez, repoussez cet amour défendu. Je suis mariée. Voyez l'anneau qui brille, mes mains tremblent. Je pleure et je voudrais mourir. Les barques étaient arrivées à un endroit où les chevaux légers savaient qu'un écho répondait de la rive. On ne se lassait point de l'interroger. Il y eut des questions si extravagantes et des réponses tellement pleines d'à-propos que c'était à mourir de rire, et le mort disait à la vivante: nous serions si heureux ensemble, sur nous l'eau se refermera, mais vous pleurez, vos mains tremblent, aucun de nous ne reviendra. On reprit terre et ce fut le retour. Les amoureux s'entr'aimaient et par couples aux belles bouches marchaient à distances inégales. Les morts avaient choisi les vivantes et les vivantes des mortes. Un genévrier parfois faisait l'effet d'un fantôme. Les enfants déchiraient l'air en soufflant les joues creuses dans leurs sifflets de viorne ou de sureau, tandis que les militaires chantaient des tyroliennes en se répondant comme on le fait dans la montagne. Dans la ville, notre troupe diminua peu à peu. On se disait au revoir, à demain, à bientôt. Beaucoup entraient dans les brasseries. Quelques-uns nous quittèrent devant une boucherie canine pour y acheter leur repas du soir. Bientôt, je restai seul avec ces morts qui s'en allaient tout droit au cimetière où, sous les arcades, je les reconnus, couchés, immobiles et bien vêtus, attendant la sépulture derrière les vitrines. Ils ne se doutaient pas de ce qui s'était passé, mais les vivants en gardaient le souvenir. C'était un bonheur inespéré et si certain qu'ils ne craignaient point de le perdre. Ils vivaient si noblement que ceux qui la veille encore les regardaient comme leurs égaux, ou même quelque chose de moins, admiraient maintenant leur puissance et leur richesse et leur génie. Car y a-t-il rien qui vous élève comme d'avoir aimé un mort ou une morte? On devient si pur qu'on en arrive, dans les glaciers de la mémoire, à se confondre avec le souvenir. On est fortifié pour la vie et l'on n'a plus besoin de personne.